Nyob zoo sawv ntxov peb ib tsoom Hmoob. Ua ntej peb yuav ua ib yam dab tsi thov peb hawm txog peb cov qub tub rog tau muab roj thiab ntshav coj mus tiv thaiv pem lub teb lub chaw peb thiaj li tau tuaj nyob rau lub teb chaws no li ob second. Lwm Tswj nrog rau board director, board advisor los mus rau officer, hwm txog kev txwj laug neej tswb, cov nom cov tswv, cov niam cov txiv, cov tub ntse thiab ntxhais txawj txhua leej txhua tus. Ua tsaug rau koom haum, nej tseem caw peb koom haum qub tub rog los Hmoob American Coalition of North Carolina Chapter tuaj koom nrog nej xa lub xyoo laus txais tos lub xyoo tshiab, peb ua nej tsaug. Ntawm no mus yuav hais rau peb tsoom Hmoob cov tub ntse thiab ntxhais txawj paub tias txij xyoo 1960, tsoom fwv Amelikas tau tuaj nrog peb cov thawj coj Hmoob, peb niam peb txiv tau sib tuav tes tawm tsam tus yeeb ncuab Nyab Laj qaum teb uas tus yuav tuaj rhuav peb ciam dej ciam av peb vaj peb tsev. Qhov ntawd yog peb tsoom Hmoob tau tiv thaiv txoj kev Hồ Chí Minh Trail tuaj Nyab Laj qaum teb tuaj mus, yuav tuaj mus rhuav tshem rau Nyab Laj qab teb tsoom tub rog Amelikas. Yog li peb cov tub rog ntawm no yog cov nrog tsoom fwv tiv thaiv lub teb lub chaw. Dhau qhov ntawd, peb yog cov pab tsoom fwv Amelikas cov tub rog ya saum nruab ntug tau tuaj mus sib ntaus sib tua nyob rau Nyab Laj qab teb, qaum teb, ya los poob rau peb ciam dej ciam av. Peb yog cov cawm tsoom fwv cov tub rog, lawv thiaj tau dim txoj sia los mus cuag lawv poj niam tub se, cuag lawv niam lawv txiv. Yog li no, peb tsoom Hmoob nrog lawv tiv thaiv lub teb lub chaw txog rau xyoo 1975, tsoom fwv Amelikas tau them tub rog rov qab. Peb tsoom Hmoob cov thawj coj txhua leej txhua tus nyob tsis tau nrog tus yeeb ncuab ntawd, peb thiaj li tau thoj nam tuaj rau lub teb chaws no. Sawv daws tau tuaj noj qab hnav zoo pw sov, tsis nco txog peb txoj kev uas peb niaj hnub tawm tsam nrog tus yeeb ncuab ntawd lawm es peb muaj vaj muaj tsev lawm peb tsis tau nyob, muaj kev lawm peb tsis tau taug, tau mus pw hav zoov hav tsuag, niaj hnub sau lub nra yuav tsiv qhov no rau qhov tod, mus qhov tod rau qhov pem. Yog li no, thov tshaj tawm pub rau peb ib tsoom tub ntse thiab ntxhais txawj, nej tau tuaj noj qab pw sov hnav zoo kawm txuj kawm ci, nej yuav tau los khaws peb zaj dab neeg keeb kwm uas peb tau tuaj rau lub teb chaws no. Peb tsis yog nyob nyob es peb li lam tuaj, peb tuaj txoj kev phom sij, peb tus tuam thawj nyob tsis tau thiaj coj peb tsoom qub tub rog, tus hlob dhau tus yau tuaj rau lub teb chaws no. Nej cov me tub me nyuam, tej zaum nej yuav tsis nco txog hais tias peb zaj dab neeg yog dab tsi lawm. Nej yuav tuaj nyob rau lub teb chaws no tsis yog ib hnub los ib hmo xwb, nej yuav tau khaws peb zaj keeb kwm no coj los ua pov thawj tim khawv rau peb tsoom Hmoob cov me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv yuav nyob lawm yav tom qab.